Pemerintah Kota Banjarmasin sangat mendukung bagi investor nang ingin berinvestasi di Kota Seribu Sungai ini, karena kehadiran investor dapat memacu gerak roda perekonomian wan memberikan kontribusi bagi kemajuan pembangunan serta meningkatkan kesejahteraan warga Banjarmasin. Kehadiran Sunda Plafon pun akan memacu investor-investor lainnya dalam meningkatkan perekonomian di Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin sangat mendukung bagi investor yang ingin berinvestasi di Kota Seribu Sungai ini, karena kehadiran investor dalam memacu gerak roda perekonomian wan memberikan kontribusi bagi kemajuan pembangunan serta meningkatkan kesejahteraan warga Banjarmasin. Demikian dipadahkan Asisten Pemerintahan wan Kesejahteraan Rakyat Pemerintah Kota Banjarmasin, Mahli Riyadi, wayah takuni Prima TV di sela-sela peresmian showroom Sunda Banjarmasin, Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis, 28 Juli 2022. Menurut Mahli Riyadi, kehadiran Sunda Plafon akan memacu investor-investor lainnya dalam meningkatkan perekonomian di Banjarmasin. Ya, harapannya tentu merangsang dan menjadi trigger tumbuhnya perekonomian di Banjarmasin. Kita 2 tahun dilanda pandemi COVID-19, dan kondisi itu tentu menciptakan pengangguran di Banjarmasin, dan tentu dengan tumbuhnya, dengan diresmikannya Sunda Plafon ini, ya harapannya tadi, satu, merekrut tenaga kerja, dua, ya menjadi pilihan alternatif baik bagi, apa, kontraktor, masyarakat secara langsung untuk menjadi kompetitif, ya, dan ini menjadi sebuah persaingan yang sangat bagus sekali, dan Banjarmasin kota yang sangat berkembang, sehingga dengan investasi-investasi dari Jakarta, dari luar yang mau membangun usaha di Banjarmasin, pemerintah daerah pasti mendukung dan memfasilitasi untuk kegiatan hal ini. Kenapa? Karena mendukung pembangunan Kota Banjarmasin itu sendiri. Customer Support PT Sunda Sky Indonesia, Perdi, memadahkan, Banjarmasin adalah satu-satunya kota yang dipilih untuk mengembangkan dunia industri di bidang bahan-bahan bangunan dari Sunda Plafon. Dikarenakan perkembangan tingkat perekonomian di Kota Seribu Sungai ini sangatlah menjanjikan. Saya rasa responnya cukup antusias ya. Jadi mudah-mudahan ke depannya juga akan membawa manfaat yang baik juga untuk kita ke depan. Mungkin apa yang ditawarkan di Sunda ini, Pak? Yang kita tawarkan itu adalah nilai dari sebuah material bahan bangunan yang durasi pemakaian yang lebih lama gitu dibanding dengan material konvensional pada umumnya. Kemudian yang kita tawarkan juga adalah keindahan dalam menciptakan nuansa sebuah bangunan. Jadi supaya lebih mudah, karena material kita itu hadir dengan beragam motif dan tanpa finishing, sehingga pemasangan juga lebih cepat. Jadi secara variable cost mungkin dari segi perawatan ataupun biaya pemasangan akan jauh lebih efisien dibanding dengan material bahan bangunan konvensional yang sudah ada sebelumnya selama ini. Atau kalau cabang, kita hampir di setiap ibu kota, di setiap provinsi hampir ada. Jadi kalau bisa dibilang dari Sumatera sampai Papua kita ada perwakilan di ibu kota provinsi. Kenapa dipilih Banjarmasin dari antara kota-kota lain yang di Kalimantan Selatan? Karena Banjarmasin merupakan salah satu kota yang cukup berkembang ya perekonomian, dan kita juga melihat ada prospek yang baik di sini. Dan mudah-mudahan apa yang kita tawarkan ini bisa membawa dampak yang positif juga untuk pembangunan di Kota Banjarmasin, khususnya umumnya di Provinsi Kalimantan Selatan.